Ayan, binibidyo na kita ah. Sige. Sige. Hindi yan, dyan pa yan. Sige, pabayaan mo lang pag lumalaban. Tigil mo yung reel. Yan. Sige, pahatak mo muna. O, tigil. Sige. Sige. Ba't ayaw? Sige. Teka. Ah, sige. Mabigat. Sige. Oh, ayun na. Tulo na. Bangus yan. Sige, pag lumalaban, bibitaw, titigil mo lang. Ayun. Oh, ayan. Angat. Sige, angat mo. Ilagay mo rito sa pipilapin. Very fishy. Ipita mo yung drag. Ipita mo yung drag. Kaya balik mo muna siya sa tubig. Ah, sige, angat.